jooksma metsas, mitte ei peaks nendega inimesed raha tegema. Võibolla see on ka mingi tulemus sellele, et me oleme vääriti kasutanud, valesti kasutanud oma kasu eesmärgil ära kasutanud neid asju, mis tegelikult ei ole mõeldud Jumala poolt selliseks. Et me tegelikult ei räägigi ju Jumala mingisugusest karistusest, vaid inimese oma valesti tegutsemise viljadest. Ma arvan, et inimese ahnus ja võibolla ka rumalus ja selline vaimupimedus, kui nüüd kõiki selliseid sõnu kasutada, siis on.